Nos kier a adreseer tambe e disertacion den Parlamento di Minister Rocco Tjon tocante su declaracion riba e interpretacion di Bureau Examen Rijbewijs. Nos a tuma nota cu declaracion di Minister cu ta door di cu e relacion entre Cuerpo Policial cu Vereniging Rijscholen Aruba ta hopi daña, ta p'esey no ta yega na solucionnan concreto. Door di esaki e mester a lanta otro comision pa regla e parti organisatorio. Aki minister ta papia, ya, den nos opinion, mi ta berdad, no ta bisa tambe pakico. Laga nos cuminsa cu nos organisacion a lanta na 2019. Asina ku nos a lanta, nos a uni e rijschoolnan, nos a lanta pa salvaguardiá e derechonan di nos miembro, di nos klientenan tambe pa drecha e sistema di rijbewijsexamen. Despues ku nos a konsehá minister e tempu ya Andin Bikker pa lanta un komishon pa revisá ful loke ta regardá e rijbewijsexamen. E tempu ei ta minister Rocco Tjon no ta minister ainda, pero e ta volg ful e proseso. Dus di tempu di bek a kaba nos ta tin diariamente kontakto ku nele, sino ku un di nos bestuur. Dus e ta al tanto masha bon kiko ta pasando i kiko nos gusta ta henter e proseso. E problema nos ku nos tin, laga nos ta kla i respond, no ta ku kuerpo polisial. E problema ku nos tin nan tin nomber i fam i e sa masha bon ku ta e chef ku tin na bèr. E sa day one kiko ta, e sa ful historia. E meneer kinan a wòrdu apuntá desde 2013 i desde 2013 hopi kos a pasa, fo'i sla boi su mando i di kual minister Chong sa hopi bon. So e tempo tambe Roque Chong ta ta minister Chong ta ta parti di e topnan di e polis. Ke men bo sa masha bon kiko ta e trayektoria di meneer Kinana, kiko ta e bata bata ku el a hasi i nos ta sorprendí ainda ku ni minister Bikker ni minister Chong no a logra di di overplaatsa meneer aki na otro departamento pasobra no ta nos so ta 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 konstata su su inkapasidat pa maneha e e e birou Kinana pero Otro chef tambe di otro departamento tambe bishele. Pero ya, esey ta keda den man di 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 minister.